Da ni yma heddiw i ddathlu agoriad is-adeiledd Cynllunio Morlais. A be mae hynny'n ei olygu ydy'r 6 km o geiblio mwyn cysylltu gwely'r môr hefo grid dosbarthiol sydd yma yn dan berchnogaeth Manwer. Diolch yn fawr i chi am ddod yma heddiw i'r digwyddiad yma sy'n garreg filltir yn hanes Menter Môn a Morlais. Yn amlwg y nod ydy cynhyrchu ynni carbon isel a sicrhau bod Ynys Môn a Cymru ar y map bydol ac yn dangos esiampl i weddill y byd. Ond yn ni yn Menter Môn, mae yna lawer mwy Morlais na'r megawatts. 6 kilometres of digging, cable, it's infrastructure. But it means a great deal more than the concrete and the copper and the steel. It is the foundation of a new industry. Mae Morlais yn brosiect yr ydym wedi ei gefnogi gan ein bod yn credu yn gryf yn y sector ac ein bod yn weld y dyfodol i'r technoleg hon i alluogi ni creu ynni drwy'r ffurf gynaladwy. Wel, mae Morlais yn bwysig ac mae'n dangos y ffordd i'r dyfodol. Popeth ni'n weld fan hyn yw ar y reng flaen o posibiliadau i tynnu egni mas o'r môr. Dwi wastad wedi dweud Ynys Môn di gwlad y fedra, a dwi yn meddwl bod ni'n profi ar diwrnodau fel heddiw bod ni'n gallu. Mae yna bobl heddiw yn elwan ariannol, mae o'n rhoi swyddi, yn rhoi sicrwydd, ac mae o'n dangos bod yr weledigaeth nid yn unig ynglŷn â ynni adnewyddol, ond yr hyn a datblygu'r economi a greu'r gymuned na sydd yn ofnadwy o bwysig i egwyddorion Menter Môn. Mae o'n mynd i gael effaith bositif a ddatblygu'r economi ar draws y gogledd, ond mae'r elfen cymunedol yna hefyd yn rhywbeth sydd yn cyffroi fi ac efallai fydd yna fwy o ardaloedd a fwy o gwmnïau fel Menter Môn yn sefydlu oherwydd o. This project here is really exciting in terms of tidal, and it really demonstrates how Anglesey and North Wales are really punching above our weight to help deliver net zero for the whole of the UK. I think Morlais makes a huge contribution to today's economy, but much more importantly, the opportunity for growth in the future. So the project is a great one. It's experimental energy, but it's also about what effect that's having on the natural world, natural environment, and how we can get the data sets to make sure that we're not doing any harm, and in fact we're making it better. Morlais is the largest consented tidal stream demonstration zone in the world. This type of thing will help to maintain our language and culture. Wel, mae heddiw wedi bod yn lwyddiant. Da ni wedi cael partneriaid, cyllidwyr, cefnogwyr y cynllun i gyd yma heddiw i ddathlu cam cyntaf mewn gwirionedd Morlais. Da ni wedi bod wrth 10 mlynedd datblygu'r cynllun. A rwan mae gennym ni'r safle yma i ddangos i'r byd bod ni o ddifri am ddod â diwydiant newydd yma i Ynys Môn.